beli keropok kelepek, lagi beli-beli, ada yang tak laku, pilihnya nak beli yang tak laku atau yang tak laku. Ku pilih beli yang tak laku. Lepas ku makan patasan, rasanya boleh tahan tapi tak sedap. Jadi ku terus makan walaupun dah beli banyak, tapi aku makan juga. Untunglah rumah ada nasi, aku try makan nasi guna keropok. Alhamdulillah sedap. Orang kata makan nasi guna keropok kalau tak kenyang. Ho ho ho. Si kabang si kerandum. Lagi 3 lagi siap nasi putih campur keropok. Harga nasi putih RM2 sahaja. Keropok tak laku, makan saja dengan nasi. Makan saja keropok dengan nasi kalau tak laku. Oi, hiki keropok, hiki kelepek, hiki keropok, hiki kelepek. Keropok sama kelepek apa dong? Kelepek udang, kelepek nafur nasi. Keropok makan nasi putih sahaja, bukan nasi goreng. Alah, nasi apa pun sedap kalau makan dengan keropok. Budak-budak sekarang macam mana? Hanya imajinasi sahaja. Sekarang hanya makan keropok itu gatal-gatal. Aduh, gatal melak hidung. Oh. Kelepek keropok, nasi kelepek keropok. Si kapong, si keropok, si keropok, si kajum. Ni popok, tiga kelepek, minyak keropok, minyak kelepek. Apapun yang kelepek, jangan melepek. Melepek punya melepek, apapun yang kau melepek. Otak kutang, otak keropok, otak keropok, otak kelepek. Kelepek keropok, kelepek udang makan nasi, kelepek ketam makan nasi, kelepek ayam makan nasi. Apa sedap, poda sedap. Apa punya, tak ada nasi putih, bungkus sahaja. Tak cukup duit, beli saja nasi putih campur keropok yang dibeli senyap-senyap. Punya keropok, punya kelepek. Melepek, apa melepek, apa melepek, kelepek, kelepek, kelepek. Cheek, check it out, chop, check it out, chop, kelepek, chop. Kelepek punya kelepek nasi, kelepek punya campur kelepek sama nasi dari nasi putih resep. Nasi pelepek, nasi melepek, lepek. Nasi pelepek, lepek.